sy'n cynnig cwrs tygau seicoleg yng Nghymru ddim bwriad i'w gynnig yn y Gymraeg, ac mae bwrdd arholi Pearson o Loegr yn mynnu nad oes rhaid iddyn nhw wneud hynny chwaith. Y llynedd fe benderfynodd yr unig bwrdd arholi o Gymru, Cybac, roi'r gorau i ddarparu'r cwrs yn y ddwy iaith, a nad oedd digon yn ei ddewis. Mwy gan Dafydd Evans. Mae fenydd ni yn trio... Gwers y seicoleg i flwyddyn 10 yn Ysgol Morgan Llwyd, Wrecsam. Rhai o'r disgyblion olaf am y tro i astudio'r cymhwyster tygau yn y Gymraeg. Mae'r corff arholi Cybac wedi penderfynu gollwng y pwnc oherwydd y nifer fechan oedd yn ei ddewis. A hynny'n siom fawr i'r pennaeth seicoleg yma yn Wrecsam. Dros y 7 blynedd diwetha, dwi wedi datblygu'r adran seicoleg yn yr ysgol o niferoedd bach iawn, cwrs chwydnos efo 8 o blant ac i fyny at 100 o ymgeiswyr. A mae'n bwnc hynod o boblogaidd. Mae'r plant yn mwynhau'r pwnc. Cymwysterau Cymru yw'r corff sy'n safoni arholiadau mewn ysgolion. Pan benderfynodd y darparwr Cybac ollwng y pwnc seicoleg tygau, roedd rhaid edrych yr ochr arall i'r ffin am gorff i gynnig y cwrs. Ond dydy Cymwysterau Cymru ddim wedi mynnu bod y cyrff hynny yn cynnig eu cyrsiau yn Gymraeg. Corff arholi Pearson ydy'r unig iddo Loegr i ddweud y bydden nhw'n barod i ystyried cynnig seicoleg tygau yn Gymraeg, ond maen nhw wedi cadarnhau wrthon ni heno nad ydyn nhw am wneud hynny. Maen nhw'n dweud nad ydy'r arbenigedd ganddyn nhw. Ond mae Chris Evans yn siomedig nad ydy Cymwysterau Cymru wedi gwneud mwy i bwyso arnyn nhw. Maen nhw'n dweud mae gennyn nhw ofyn fydd y byrdd arholi yma jyst yn tynnu allan o Gymru yn gyfan gwbl. Ond dwi'n teimlo bod rhaid bod yn bach mwy cadarn am y peth a sefyll i fyny dros yr iaith. Oherwydd yna, os ni'n cario ymlaen efo polisi fel yna, yn y pen draw fydd llai o bynciau ar gael drwy'r Gymraeg. Mewn datganiad, mae Cymwysterau Cymru'n dweud bod nhw wedi egluro i gyrff arholi y dylai cyrsiau gael eu cynnig yn y ddwy iaith, ond ei bod hi'n glir na fyddai byrddau arholi'n cynnig Cymwysterau yng Nghymru petai nhw'n cael eu gorfodi i gynnig yn y ddwy iaith. Maen nhw'n dweud bod nhw'n gweithio efo cwmnïau i weld pam na fydden nhw'n darparu yn y Gymraeg a bod arian grant ar gael i helpu gydag unrhyw gostau ychwanegol. Cwrs tygau arall fydd ddim ar gael yn Gymraeg ym mis Medi ydy economeg, er y bydd o'n cael ei gynnig yn Saesneg yma gan gorff arholi o Loegr. Mae'r gost yn gymharol fach, mater o egwyddor yw e. A mi'n gobeithio bydd y mater hwn ddim yn codi gyda pynciau eraill. Gobeithio bydd modd rhagweld sefyllfa fel hyn a sicrhau bod hyn yn digwydd eto. Ond mae Cybac hefyd wedi cadarnhau y bydd 3 ffwnc arall yn cynnwys celfyddydau perfformio a hamdden a thwristiaeth yn cael ei gollwng ym mis Medi eto am fod y galw'n isel iawn. Mae'r Llywodraeth yn dweud bod gyda nhw uchelgais i dyfu nifer siaradwyr Cymraeg Cymru, ond eto maen nhw yn gyfrifol am gyfundrefn addysg sydd ddim yn darparu cyrsiau trwy gyfrwng y Gymraeg. Dydy hynny ddim yn ddigon da. Os ydy'r Gymraeg a Saesneg yn gyfartal yng Nghymru, mae rhaid i'r Llywodraeth wneud mwy i sicrhau bod hynny'n digwydd, a mae rhaid i ni roi gwell disgwyliad a rhai o'r cwmnïau yma hefyd i gwrdd â'r disgwyliad hynny hefyd. Mi oedden ni am ymateb gan Llywodraeth Cymru, ond ni gyfeirio nhw ni yn ôl at ddatganiad Cymwysterau Cymru. Mi fydd y dosbarth yma yn gwneud ei arholiadau terfynol